Хара кирээс уонна тиистэр. Остуоруйа. Арай биирдэ кып-кытархай, сып-сылаас дьиэчээн иһигэр араас быһыылаах-таһаалаах, араас кыра, улахан уҥуохтаах, хаар маҥан өҥнөөх, үөрбүт-көппүт тиистэр олорбуттар. Кинилэр бэйэ-бэйэлэрин кытта олус эйэлээхтэр, хаһан да охсуспаттар, этиспэттэр, кыырсыбаттар эбит. Кинилэр күнү быһа араас амтаннаах ас эгэлгэтин имитэн тахсар үлэлээхтэр эбит. Ол курдук кинилэр амтан арааһын билэллэр эбит. Ол эрээри тиистэри күн аайы суумматахтарына хара күрээс диэн куһаҕан санаалаах түөкүн кэлэн алдьатар эбит. Оччоҕо тиистэр алдьанан, ыалдьан киирэн бараллар эбит. Хара кирээс тиистэргэ кир, ас тобоҕо хаалбыт сытын билэн кэлэр эбит ээ. Ол иһин тиистэр ас имитэр үлэлэрэ бүттэр эрэ, ас тобохторуттан ыраастааһын барыахтаах эбит. Онуоха бу тиистэр илиилэрэ да суох, атахтара да суох буоланнар, сатаан бэйэлэрэ суумматтар эбит. Кинилэр биир хаһаайыннаахтар. Ол хаһаайыннара хайдах кинилэри көрөрүттэн-харайарыттан кинилэр олохторо олус тутулуктаах эбит. Тиистэри кичэйэн ыраастыырга аналлаах шоткалар уонна тиис паасталара диэн бааллар эбит. Олору туһанан хаһаайын тиистэри сууйар, тарыыр эбит. Арай биирдэ хаһаайын тиистэри сууйарын умнар буолан хаалбыт. Дьол кэмҥэ хара күрээс үөрэ-көтө кэлэн тиистэри алдьаппытынан, кээһэппитинэн барбыт. Ол курдук биир үтүө күн Суон атах диэн ааттаах тиис алдьанан ыарыы бөҕө буолан, дьиэ иһигэр утуйар да сыппат таймалҕан күннэрэ үүммүттэр. Онуоха хаһаайын балыаҕа тиийэн тиис бырааһыгар көрдөспүт. «Бука диэн, тииспинэн диэн дуо олус ыалдьар ээ» диэбит. Онуоха быраас хаһаайынын сэмэлээбит. «Тиистэргин сууйбаккаҕын тиистэрин алдьаммыттар, ыалдьыбыттар». Маҥан халааттаах быраас суон тиийэ эмтээн, саҥаттаан абырахтаан биэрэн үөрүү-көтүү бөҕө буолбут. Онтон ыла хаһаайын тиистэри сууйарын умнубат уонна тиистэри ыраастыыр шотканы, паасталары кытта доҕордуу буолбут.